Niedziela. Mamy lichą pogodę. Gołąbków. Dzisiaj trening nie będzie. Dzisiaj tak trochę więcej wyszło. Pokąpią się trochę. Na dachu widać. I tutaj trochę do stawu. Będzie naturalna kąpiel w stawie. Zobaczymy przed chwilą. Się kąpały trochę. Już jeden leci. Już jeden leci, poleciał. Latują. Dawno się nie kąpały.
poszłem, żeby nie marnować czasu, zmiana kadru. Jesteśmy przy gołębniku. Jak widać, gołębi jest dużo więcej jak w zeszłym tygodniu. Kąpią się na deszczu, przestały w stawie. Trochę zajrzymy do gołębników. Śpieją kury, już jak widać coraz bardziej zielono. W zeszłym tygodniu było mniejsze. Poczekam, żeby zakwitło, ale nie chcę kwitnąć. Może jakieś kwiatki chyba będą w tym roku. Miało być na różowo, miało kwitnąć. Co to jest? Trzy już. Wolny jeszcze nie kwitnął. Gołębie jeszcze nie zjadły. Tam się wylegują już mokły. Leżą, wysychają. Trochę światło pali. Zagasić już. Samiczka wczoraj wpłaciła jajka. Już nie chcę usiąść, położyłem jej. Dostały pierwsze świeże pokrzywy. Z odrobiną szczypiorku i chrzanu. O, marchewka do tego i seler. Pasternak. Sobie spokojnie jeszcze siedzą. Postawiłem wszystko na dachu prawie. Tutaj też siedzą na jajkach. Dopiero za 1,5 tygodnia będą się młotki pluły. Tutaj nadmiar we wlocie jajka. Kąpią się. Jawiczka. Odpoczywają. Wejdę teraz do gołębnika wdowców. Gołębników wdowców też nie ma gołębnika prawie. Jeden samczyk z 3 roku, 14,40. Drugi paryżek z 4 roku. No i pusto. Wszystko na dachu dzisiaj. Nie kąpią. No, tutaj nie będzie widać mureczków, ale już są. Najbardziej widać mureczki, już są spore nawet. Żółciaczki. Żółciaczki już parę dni mają. A reszta ciemno. Tutaj samica 25-45 siedzi na jajkach. Sporo opóźniona. Prawie wszystko na dachu. Dobrze, dziękuję za oglądanie. Muszę dalej oglądać. Następny filmik też w następnym tygodniu, w weekendzie, w niedzielę. Dziękuję, pozdrowienia.